Vandaag maken wi en leckern Teecocktail tosamen. Disse lecker Teecocktail kummt van Bünting Tee. Ik hebb dat Rezept tosamen mit dat Plattdüütschbüro in Auerk för jo översett. Hier eenmal de Zubereitung in't Schnelldurchlauf. Nu aver nochmal heel langsam. Wat ji dorto bruken, is 20 Gramm Grööntee, an'n besten Löörstee van Bünting. Ik nehm aver ok geern eenfach twee Beutels Tee. 200 Milliliter kakend Water, 400 Milliliter Maracujasaft, 380 Milliliter Ginger Ale, 20 Milliliter Limettensaft, een Limette, un Ieswürfels. De twee Teebeutels in en groten Karaffe geven, mit dat kakend Water opgeten un, nett as dat dor op steiht, trecken laten. Denn de Teebeutels rutnehmen, de Maracujasaft opgeten, de Ginger Ale opgeten un de Limettensaft. All goot mitenanner verröhren. Op twee Glasen verdelen. Genoog Ieswürfels togeven. Un dormit dat moi utsehn deit, noch de een of anner Limette an dat Glas steken. Kloor is jo smacke, verpuuste Tee. Teetiet mal anners.